Manipod kini Kabsat Delio san napud no nagan tintay drama. Welcome to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Naragsak nga oras kanal daw iti tunggal maysa. Sakbay man ti drama makablaawa mampay ni Desiree Pada dita sitio Sagpat Barangay Maloma, San Felipe, Zambales. Michelle Valdez, ken ni Edgar Suyat Fermil dita Spain. Kastimanti ko na ni Kabsat Delio, dirma ng biyanang. Nabayaga nagtrabaho kay Jabroad, nga may di nagkaaberya ti kumpanya nagtrabaho nagawid akon diti Pilipinas, nakaurnungak ba si titi kwarta kat iso tinagpuunak iti business ko apa utang. Rogyak man nga rod, ti agisalaysay. Nanang, rumwara kong. Mapan kakadimanan ag singir iti pautang mo anak ko. O nanang, sa paag ti mapan agsingir, tapno sa anak ama maluman. Ala nga road, kita kita masingir mo a kwarta tapno saan mo amaragrag. Way nanang. Nakasingir kan sa mananak, anakan. Napuskol man ngaminin ti belt bag mo kahit. Adamot ba sait ang kail? Nan, nayunak man nga rod tay utang ko ken ka kaanakan. Agbayad ka pa'y mutanggal. Di ka pa'y nakabaybayad apulos. Di ka pa'y nagtinlag oray sa nga ribula ko ma. Agbayad akto no maalak di inabak ko. Adda inabak ko iti lutaw, ngamjak pa'y naala. Agtala kay man ang kail. Mangbulataw kay man ako nakaw. Saan man? Adda talaga inabak ko. Balor ti 30,000 pesos na jay. Basit lang, tadjakmut na tumpungan amin a numero. Kano nga rung agbayan kayaw? Kat inton maalak Nan, pautangan nak, takasapulak ti kwarta ka anakan. Mano ay ang kail? Uray 5,000 numabalain. 2,000 lang Tadi kay mo't makabaybayad ang kail. Malakaro, 2,000 latan. Barang makabayad akon iti mabiit. Numaalak dyan na pangabakak. This drama is owned by Jenna Almoite Drama. No saan makabayad, di ka itid nga itid iti kwarta anak ko. Amangan numalugi ka. Yak mo't mapaggadgadan na angkel no Tagpilit mo't ngamin nanang. Kat oray agpilit isuntumot la pagbisbisyo na dagiti utangan na kan ka. Ha? Kastaya? Kunak man no nagbalbaliw na angkel Sibiyaw. Kastamot ti amok iday. Ngam sinublyan na manan dagiti bisyo na. Babae kan sugal. Nagloko mo ng kulang. Pilitak sa nga rod asingiran no kastagayam. Sayang jay impautang mo no di mo masingir. Sapay nagdakkel agatad. Un nga rod nanang. Iso ti kadakkelan iti utang. Di pa'y nakabayad apulos. Uray 5 gasol la ko maahulog na. Awan nanang. Naggasat na talaga jay ka nakakanya ibag. Nakaurnong idi nagtrabaho ija abroad. Kat agpapautang itan. Uray sa arin ngagtrabaho. Tadjay lagsingir ter aramidan nan. Wen, nga maluglugi nga road, taadamot dagitay saan nga agbaybayad. Ne. Pangpangagan sa amat ipag. Ne, kat numapasagidan ka kat mapaiswan ka bayaw Sebyo. Si kakanungamin kat ti kadakkelan iti utang. Di kamot kanu nakabaybayad apulos. At ngamin paggasto sa kita. Eso nga on pailat maibayad ko. Naimbag tulan umaalak ti inabak ko. Kasta ka na yun ti ibagbagam. Ngam awan samot inabak mo. Kunam laeng, tapno pa utangan na kamanin di anak ko. Saan mo't Si kakit di mo't ipag. Mga sawak nga minon iti mabiit. Kat isutiyor urnungak. Sino mo't nga iti asawaan? Kat ay nubya kamistisa napintas dayday. Agur urnungak nga road. Tapno daw sarik amang ikasargan ko Naimbag man, taad dapay lang nangayatken ka, Sibyo. Kat siyempre uray la kaya kon. Napigsapay la ti karismak ipag. Kunamsa. Welcome to Jenna Almoite Drama. Dito iti lugar may Isabel, probinsya. Ngam adok ti babalay, patad pay. Sa dino ngay abanda dito itayan ti dagam. Manipod dito ayan ti balay. Aging gayay poon ti dakkelamangga. Mabalin mutan, ha? Apay di mo ilakaw. Ay, saan Tasayang. Naimbag tula atawidan tagbaling nga anak ta. Ha?
Makaanak tapay nga ta, ha? Kat siyempre ubing ka pa'y mat. Kan naparagsitak pa'y nga uray lakaya kon. Ag naudak nga roden adito'y balay mo. Masatuta kon nga agawin. Kat talaga matakas tati plano ta saan. Agdanatan kas agasawa. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Nakita mo tay nobya ni uncle mo, anak ka. Nubya? At daya nubya na. At damot. Insangpet na nga roden ije balay na. Anya? Taga ano ngay? Diyak mo Napintas mo't a babae. Kan kaububingan na. Nay? Naimbag man ta da na ngayat kina uncle pintas kan ubeng? Un nga rod. Ngam amangan nubinulbulatsing na laday jay. Iso asimurot kan kwa na. Amumatan ti style ni uncle mo. Bulilikong. Kasta ti talent na. Timang bulilikong itipada na atao. Inlaktuman singiran ng madamdaman nanang. Tapambarak amang kita iti bagbagayo anubya na. Naimbag man ta nakapasyar kakanakan. Ayun gayam, iso ni Isabel, nobyak. At dama gaya man nubya yung angkan. Nagpintas pa'y. Siyempre guwapo akmat nga uray lakaya kon. Ay, Isabel, honey, iso ni Delio, kanaka. Hello, Delio. Hello, mag antay. Antay ko ta uncle ko mat tinubyaw. Wan, rumbang lang awagam iti ante ni Isabel. Tay kasarkon no makaurno nga. Aywan angkan. Umayak man nagsingir. Uray agdown ka kuma iti sangaribaw. Ta uray inton umay alawas man ng tinaduma. Ay na, unay kandelyo. Iranranam mo't ti umayag sing-singir kat adda to'y nobyak. Kasapulak amin ti kwarta uncle. Iso nga agdown ka kuma. Uray sangaribo laang. Awan pa'y kwartak delyo. Agbayad akto ka di no adda kwartak. Kaano ngay uncle? Inton adda Saktok ti umay balayo na adda kwartak. Ala, agawid kan delyo. Welcome to Jenna Almoida Drama. Nagadumot gayam ti utang mo, Sebio. Nagkitak di notebook alistaan di ka anak kami tay. Bay-bay aman day ta utang. Tikid di maipapan ka data ti pagsaritaan ta. Saan adag ita utang? Pasig samot nga utang dagiti ginasgastos tay ti kalabas. Pudno ka ding agpenpensyon ka wano saan? Kat agpinpinsyonak mo't talaga. Agur-urno nga ngamin iti pagkasarta. Iso medyo nakautang Kat ayan nga ro ti urnong mo. Kat nakadulin At da iti bangko. Kitaak man nga ro ti bank book mo wano ATM card mo. At da iti wallet ko, nakadulin. Kitaak man. Wan, madamdaman ton. Ala, umay kakit di ta mapantagin dayon ija likod. Napariir ijay ka. Si kagayam ti ibagbagan ni Sebio Anubia na balasang ka. Wana na. Da kayo? Asino kayo? Ipagnak ni Sebio. Kabsat na day dinatayon nga asawa. Kasta ka di? Nana, adaman damagak kada kayo. Agpaysuaya nga agpenpensyon ni Sebio. Nasurok ka no 20,000 pesos ti pensyon na iti binulan. Ay, iso at ipagdamagam iti day tabalasang ko. Hay, di namat nga ron ibagat agpayso. Las tugan nak sa day dya Sebio. Hay, kamamok lang amin nga adugayam ti utang na. Ay, agpenpensyon mo't ngamtay pensyon ti senior citizen ti pinpensyonan na. Anya? Wah, nagluko mo't ni dya Sebion? Di kayo madanagan nana Diya kay bagbaga kayo tinakamwak. Tapno saan na kayo aguraan. Uray maamuan na tagpay sumot ti ibagbagak. Malaksid inuulbod ngam saan mo nga road. Ay, kunak nga rod amang ilako ko maitidaga na tapagbayad na iti utang na. Daga? Anyat ilako na nga kat nabayagan nga inlako na jay daga na ditoy. Anya? Kat, to nagtuunan ti balay na saan na ako kwa? Ay na, dagami daytoy. Nakipakpakaasi nga agipatakder iti balay na ditoy.
Iso a pinagbigyan me. Taawan ka nga rod sabsabalay. Aniya? Ulbod ka, alaklakayan. Ne, apay kasta tibagbagam kanyak sa bel. Kunam, nasuro ka 20,000 pesos ti pensyon mo. Ngam saan matgayam? Kunam, dagam ti nagtuunan ti balay mo. Ngam saan matgayam? Ulbod ka. Kuha, nakamom iti day tayo. Ay! Saan na masapula mamwam? Ulbod ka, laklakayan. Bayadam, ti panagulbod mo kanya. Ay, pasensya kan sa bel. Sorry no nagulbudak. Ngam bumawiak kang ka. Ay! Basta bayadam ti panangulbod mo kanyak. Pumanawak mitlangan dito na mabayadan na kon. Ha? Apay ngay apanawan nak. Naupayakan kan, Sibyo. Ulbod, alaklakayan. Bulilikong! This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Anyat gagaram, Delio. Umayak man na nagsinger angkal. At damo siguro maihulog yaw. Hay, awan pa'y akanakan. No kayat mo, ipadawat kung tinubyakin ka. Basta jak agbayad iti utang kon. Anya? Ha? Tila ibagbagayo mo angkal. Napintas ni Sabil, kaubingan na pa'y. Apay, nagsina kayo na ya. Saan pa'y? Kanayon mutlat pa nag-aapamin. Iso nga ipadawat kung ka. Basta di naksingiranan. Ha? Wen, kunamon atayawid mo. Delio, intimplaan kay ti kapim. At tuyo, Ha? Oh, makitam. Asikaswan na ka pa yan. Ala, panawan kayon. Tarumwarak pa'y. At napapanak. Angkal, tayo hulog yun nga eh. Ay na, awan pa'y nga ron kwartak. Sige, isirayon tuntoy balay nurumwar kayo. Ha? Napanin? Ala, igo pumunti kapim, Delio. Napuskol man ang data belt bag mo. Siguro, kwarta ti kargana. Ha? Ay, kwa. Ay, kagap-gapok kami ni Jay Hilay. Napanak nagsingir iti pautang ko. Ay, sana all may pautang. Amom, sinina ako ni uncle mo. Ngamin, ha? Linuko nak, inulbudan nak. Isa panawa ko ni ti mabiit. Papapanawan nak ngarudan dito'y balay na. Ngamawan papanak. Ah, Delio, mabalinti umay makiturog ije balayo. Ha? Ay, kwa. Uray, duwala ang arabi eh. Ay, tsakayat dito eh. Naangdod dada dito eh. Nagsina kami kini uncle mo. Ang mga nagkinabil kami no, agapa kami. Isa apumanawa kun. Makiturog ak man ije balayo, please. 2 nights only. Ha? Ay, ala, sa anak mo't anapaidam ka. Umay kalata saben. Jak mo't malapdan tirik na akong nga gayat kin kasaben. Nagpintas ka ngamin. Ay, ket pagyamanak ano kayat nak. No siya, damo pa'y lapan nakikita kan ka. Agkursonada akan kan. Ha? Ano kasta? Kayat nakmay? Kayat kalaunay, Delio. Apay, anya ti kayat asawan da ito'y Delio. Apay nga insangpet mo dito'y balay da jay asabail. Kat asawa ni uncle mo da jay. Saan na nga asawa, ta saan namot nga inkasar, nanang? Kat, anya ita. Nagsinadan. Kan okay lang mo't kin uncle, iso nga inaram kon an Isabel. Dinurugan nakpay nga rod ang mga aram kin kwa na. Anya, ay nagalas kat ti kasta nga istalyon. Kas kala maibusan iti babae. Ex ni uncle mo, Arma. Nanang, adda ditaan. Agin inayat kamin kin Isabel. Da kami, iti para iti tunggal maysa. Ay, anyalat sa wundag iti taon nga eh. Apay ngamin, aya adag ita at tao ti pagproblemahan nyo. Bayaan nyo, ano anyat kaya da asawain? Awan bibiyang ko. Ay, jakam mo kada kayo. Welcome to Jenna Almoy the Drama. Anya ba't ti kastangar aramida mon sibiyaw? Apay adinurugam jay kaanakam amangaram ijay ex mo. No di mon kayat jay nubyam, saan man atila durdurugam amangaram? Kahit, apay, basol ko nga raw. Adan na kam di anak mo ipag.
At damot king kuanan no padurugan wano saan. Saan mo nga ubeng? Masurunak. Sana balay. Ta-ex kumutan ni Isabel. Nagsina kami. No adda saan anasaya at amapasamak. Basol mo, Sebyo. Ne. Apay asak ti pabasulam ngay. Diya anak mo At damot na nan. Awan bibiyang kuditan. Ta-ex kon day diya babae. Mangkita kalaangan iti sabaling armam, Dilyaw. Sinaamon day di asabel. Adayo tirik nakken ko ana. No da kayo Ngumsyak. Asidag tirik nakin kwa na. Tay ayatagkit nga raw. Maibusan kan aya iti babae, Dilyaw. Nagadumot ti mabalin mo nga armen. Ngam apay aday jaypay. Ni Isabel nga raw tay ayatag na nang. Apay di kay makawaawat aya. Ha? Da kayo aya ngamin ti mga sawak tsakmait. Bay-bay andak ka di iti kayat kong aramidag. Amok tar aramidag nanang. Didak isuro. Ay, katala makaamu ka nga raw, Dilyaw. O sige nga raw. Bye. Sino man nandiyan kinasarita mo ti cellphone mo, Delio? Babae manen? Babae asasawa mo't Isabel. Adaya babae kat awan mo. Ado! Ado ti textmate mo. Makitak la dagitak ko na. Ibusak ti bukda. San man atila at atapay. Customer ko dagijay. Amom mo't nagpapautang ti trabaho. Siyempre, masapol nga awagak ida. Ta ipalagip ko dagiti utang da. No kaano ti panagbayad da. Wagas mo kit diday ta. Tapno maka-chicks ka. Inkakit aggaon no nakaluto kan, mangantan. Ay! Sana ko na mabisin. Napukawan ti ganas ko amangan. Sikalat manganan. Babairo! This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Ne, aldaw maggaya man. Ay na, bigat man eh. Ayan tayo cellphone kon. Anyat oras nga tan. Ne, awan mo dito iti cellphone kon. Dito yung matisigot apang ikak sakbay amaturugak. Sabel! Sabel! Ayan mo! Sabel! Apay aya! Umay kakit din tagar mo sartan! Nakaluto akon! Nakita mo tayo cellphone ko? Saan mo? Nangikamaya? Kada iti sigot apang ikabkabilak Awan mo tan. Ang mga no nalipatam. Na-misplace mo siguro. Imposible Ijay mo talat nang ikabilak idirabi Inalam sa amoy. Itan niya aga pungala katadamat cellphone ko. Pagkan ano kumada cellphone mo? Ay, aburido ak no kastilang. Apay nga aburido ka? Di mo maawagan na kiti textmate mo? Text me ta sasawam mo. Dagitay nga rod customer ko dagijay. Kasano upay makabayad da ngay naawa ng kontak ko kadakwada. Mga takit din! Sa pulam to no madamdam ma. Ta ang mga no natin naglaang wano nalipatam tinang ikabilam. Ni. Ay. Ayan diyagon una cellphone. Sino man nandito umawawag, Delio? Kunak tupay kan ngadakin ka ti cellphone ko. Iyag mo dayta. Amangan mo customer dayta. Ay, saan? Jak ito daytoy. Masapo na igamak ti cellphone mo. Tapno saan ka maka-chicks. Anya? This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Nanang, nakita yun ni Isabel. Nay, awan mahit. Apay aya. Pimanaw samot ng tilo ko. Awanin dagiti kawas na diya kabinet. Bay, ano pimanawan? Nasaya at mata. Saan na babalin? Taigam na ti cellphone ko nanang. Adda amin ije ti kontak ko kadagiti customer ko. Anya, kat jay notebook alistaam ngay, adda. Adda ngam nakita na ti linaon di listaak. Anya, ay nagluko day jayan. Manibrong samot day jay babae. Awagam jay cellphone mo. Imayak nena, tanay. Napukaw ti cellphone ko. Iso adi kay makontak. Ha? Ala, kat no insen kon jay utang ko kan ka. In full ko pa yan. Anya? Nang isendam ngay? Kat nag-text ka mat. In forward mo jay number apang isenda. Anya? Allah, saan asyak day dyan na?
Diyan ang takaw iti cellphone ko day jay. Anya, ay pasensya kan Jakmat amo anapukaw ti cellphone mo. Dinakmat pinakaamuan adagos. Awanin naibayad kon. Ada screenshot ko iti resibo, Delio. Mangilawlawan kayo, angkay. Ha? Ne, apa yan? Agtatakaw mo gayam na dyan, Sabel. Intaray na ti cellphone ko. Kit siningir na amin na napautang ko. Anya? Ne, anyat amok di tangay kat nag-break kamin anabayag. Wala, ngam inreto yung anyak. Ha? Ay na, kanakan. Adan na mo. Adamot kin kan ano tutupam mo no saan? Apay no kunak akanam timukat mo, kanam? Awanan na, angkal. Nakimusan na kiti pautang ko. Da kayong tumat. Durog kayo ngamin. Awan mo't siguro ti makunam kanya kanak ko. Tabi nagbagaan ka mo't. Namin ano nga inupay ka. Ngam pasaray tanak pay ide. Apaan nak, bugkawan nak. Pasensya kayo, nanang. Pakawanan dak. Nakulapan ti panunot ko. Gapu iti kinapintas da dya babae. Nadlaw ko nga minen, ididamo pa ilaeng. Nga adda sa bali nga ugali day dya babae. Iso nga adayo tiriknakken kwa na. Sayang dya kwartak, nanang. Ala, sapay kumatamakembagan day dya babae. Saan abali tan na ipablatter mo matan? Una nang. Matiliw ko man. Tapos na awanan ti sabali ang mabiktima na. Aklo na ka nagbali na kamaag, gapoy ti kinapintas dayjay a babae. Nagpaalilawak, nagdarasudusak, banag pagbababawyak, ngam anyan tanaladawan ti amin. Nagserbi nga ron nga adal kanyak dayjay na pasama, ket inkarigatak ti bimangon manen. Tawan tinaglabas, santo na tiliw dayjay a babae, ket ado kami anang idarum kan kuana, tasaan lagaya masyak tinangaramidan na itikas jay. Alakastan, tigayim mo, Delio. Alagagayam, ditan tinagpatinggaan day pakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para iti script kaniti drama tugayim yo, Jenna Almoite. Thank you manan, kat God bless iti tungkal maysa.